Hello, bonjour à tous. Allez, aujourd'hui c'est parti pour une nouvelle petite review, celle du Colt 1911 A1 édition 100e anniversaire. Et je sais ce que vous allez vous dire tout de suite, oh là là, 2011, mais la réplique est vieille, pourquoi il nous fait une review d'un vieux modèle comme ça? Eh bien, d'abord parce que je fais des reviews parce que ça me plaît, et sur des modèles qui me plaisent, et justement, je vais vous avouer un truc, ça faisait longtemps que je voulais essayer cette réplique. Moi, les 1911, très honnêtement, c'est pas ma came. Mais celui-là a toujours eu un petit côté vintage qui m'intéressait. Et j'ai eu l'occasion de mettre la main dessus via le magasin Shoe Game d'Antibes. Et j'ai profité qu'un collègue puisse acheter cette réplique pour la récupérer et vous faire cette review. Donc c'est un modèle de chez Cybergun. C'est du repas KWC, hein, c'est fabriqué par KWC. Et ce modèle coûte environ 150 €. Voilà. Allez, on va passer au test, on va voir ce que ce PA a dans le ventre. On commence par le packaging, donc qui est plutôt sympathique, voilà, qui a un petit design qui va bien, avec toutes les informations nécessaires. Par contre, ce qui est pas très sympa, c'est que tout est en anglais, voilà. Donc pour les non-anglophones, ça va être compliqué. Bon, après, tout est compréhensible, un blowback, full metal, CO2. Là, on a les caractéristiques, hein, vélocité, puissance, nombre de billes, le poids, la longueur et le système de tir. Alors en fait, c'est plutôt le hop-up, quoi. Donc c'est du BAX. Après, sur le côté, heureusement, on a les informations légales en français. Voilà. Là, encore quelques informations légales avec les numéros de série. Les informations légales pour les États-Unis et pour les autres pays. Et derrière, on a la même chose. Voilà. Recto verso, comme ça, on ne se trompe pas. À l'intérieur, on retrouve évidemment la notice. Donc petite notice, quelques pages, assez sympathique. Donc tout est en multilangue, hein, quelques traductions en français. Pour une fois, en lisant le packaging, la notice, j'ai pas trouvé d'incroyables conneries, type il faut graisser le chargeur directement ou carrément le puits de billes pour graisser la réplique. Non. Là, tout est bien décrit, justement, à l'exception de la partie entretien. Il n'y a aucune indication sur l'entretien de la réplique, ce qui est quand même dommage. Ensuite, on a une petite boîte de billes, encore une fois, qui ne sert à rien, mais qu'on s'évertue à nous mettre en permanence. Et une bonne grosse clé Allen pour le chargeur à CO2. Et normalement, on devrait avoir une petite clé Allen aussi pour verrouiller le hop-up, mais je ne l'ai pas trouvé dans le packaging. Alors, est-ce qu'elle est tombée dans le transport? Est-ce que je l'aurais vue mise quelque part et je m'en serais plus souvenu? C'est un petit peu dommage. Bon, après, heureusement, j'en ai plein des clés Allen, donc c'est pas trop important. Au niveau de la protection de la réplique, comme vous pouvez voir, on a du polystyrène bien compact, donc ça ne bouge pas d'un iota. La réplique est bien protégée et ça, c'est sympa. On a fait le tour sur le packaging externe et interne, donc maintenant, on passe à la réplique. Ah, enfin, je tiens ce beau gros bébé dans les mains. Et une chose est sûre, je vais mettre le chargeur. Il est lourd, il est vraiment pas léger, hein. C'est du bon gros métal, bien lourd, ça fait son poids, pas à dire. Ça fait dans les 870 grammes si je me souviens bien. C'est vraiment pas light, hein, comme machin. Alors après, je sais pas si ça rend aussi bien sur la caméra que moi en vrai. Mais allez, je vais être honnête. Franchement, comme je vous l'ai dit, le 1911, je déteste ça d'habitude. Mais alors là, la couleur, le design, les petits marquages, il est incroyable, il est super beau. Là, de loin comme ça, c'est hallucinant. La finition du coup a l'air vraiment pas mal. On n'a pas trop de traces de moulage. Donc là comme ça, les marquages sont aussi très sympathiques. Bien qu'un peu voyants, mais bon, ça, franchement ça passe. Donc d'un côté on a des marquages type Airsoft. Et de l'autre, les marquages plutôt RS. En termes de finition,
tout n'est pas parfait non plus. On peut noter, voilà, ici un petit accroc sur la peinture, ou ici et là sur les plaquettes, des petits éclats. Là, une fausse goupille, pas très jojo, mais c'est à peu près tout en termes de finition. Et ce qui contrebalance pas mal le design, c'est les plaquettes, hein, en fait. Donc, toute la réplique full metal est quand même très sympa, avec une belle couleur et tout. Par contre, les plaquettes, elles font plastique, c'est pas beau du tout, ça c'est dommage. Heureusement qu'on a des mains dessus après, mais ça fait un peu toc, un peu plastoc, c'est vraiment dommage. Bon, de loin, hein, ça n'empêche pas la réplique d'être super belle, mais quand on se penche un peu dessus, c'est couillon. Il sera possible, je pense, de les retirer pour mettre d'autres plaquettes. Par contre, attention, c'est du CO2, donc les plaquettes devront être différentes. Donc il est sûrement possible d'en trouver des restes, de les creuser, de les modifier pour les faire fonctionner avec cette réplique. Mais d'origine, ça me semble assez compliqué sans modification. Au niveau des fonctionnalités sur cette réplique, on a, comme sur tous les 1911, une sécurité au niveau de la poignée, ce qui donc empêche le tir lorsque on n'appuie pas ici. Voilà, on ne peut pas tirer. Là oui. Et on a une deuxième sécurité ici, qui ne s'active que lorsque le chien est armé. Voilà, donc on a beau appuyer ici, ça ne tire pas. Là ça marche. Voilà, donc une double sécurité, ce qui est plutôt pas mal, hein. Moi je suis fan des sécurités. Je regrette juste que cette sécurité-là ne désenclenche pas le chien, comme sur mon PX4. C'est une fonctionnalité que j'apprécie beaucoup, et je trouve ça dommage qu'elle ne soit pas là, mais par rapport au modèle réel, rien d'alarmant. Rien d'alarmant non plus au fait que, eh bien, comme vous avez pu le voir, la réplique n'est pas double action, mais uniquement simple action, ça c'est logique par rapport au modèle. On a aussi une attache de dragon ici qui est présente et qui sera sympa. Là le grip qui est assez cool, avec toujours une sacrée finition bien sympathique. Voilà. Et comme autre fioriture, on n'a pas grand chose. On a évidemment le ball stop, l'éjecteur de chargeur qui est assez dur. Donc ça c'est pas mal, ni trop dur ni trop mou en fait. Donc le ball stop qui s'active comme ceci, pareil, hein, qui est plutôt bien placé au bout du pouce. Bon, c'est un vieux modèle hein, évidemment, donc le design a ses défauts. Moi personnellement je trouve la prise en main horrible. Voilà, il est lourd, il est long. Et la prise en main est pas terrible. J'ai pourtant des grosses mains, mais alors franchement, il fait gros dans la main. J'ai l'impression d'avoir un énorme pistolet là. C'est assez chelou. Mais bon, ça après, c'est vraiment une question de goût. Hein. On aime ou on n'aime pas. Et d'ailleurs, toujours dans les trucs qu'on aime ou on n'aime pas, les sights. Je vous laisse regarder ça. C'est old school au possible. On a juste les sights, quoi, pas un seul point blanc, rien, pas d'indication. C'est pas la précision qui tuera, quoi. En tout cas sur la visée. Après sur les performances on verra ça. Mais c'est un petit peu dommage. Mais encore une fois conforme au modèle. Donc on n'a pas trop le droit de le dire, voilà. On a aussi un canon interne, alors un canon externe fileté à l'intérieur pour mettre un adaptateur et un silencieux. Assez curieux sur ce modèle, hein, puisque pareil, hein, très franchement, d'un point de vue RS, je suis pas convaincu que ce soit tout à fait le cas sur le vrai. Ça m'étonnerait un peu quand même à cette époque-là. Mais pourquoi pas. Au moins, ben voilà. C'est présent si jamais vous voulez en mettre un. Vu le poids, en tout cas, du bébé, et surtout le poids de la culasse, le recul est... allez, je vous fais du teasing, hein, je vais vous montrer tout à l'heure, mais le recul est phénoménal. Il est vraiment énorme ce recul. Ça fait partie des reculs les plus violents que j'ai pu rencontrer sur un GBB. Après, évidemment, c'est du CO2, donc c'est un peu plus de pêche. Il est annoncé à 340 fps, on va voir ça. Reste que quand même, voilà, le recul est impressionnant. Dernier petit défaut que je peux vous signaler sur l'externe, ou plutôt avant-dernier petit défaut, c'est la peinture. Donc elle est belle, hein, ça je vous l'ai dit,
par contre, je m'en suis pas encore beaucoup servi, hein. Je m'en suis servi pour faire quelques tests de tir non filmés, mais elle va pas tenir, hein. Soyons sincères, elle va pas faire triplette, elle a pas l'air d'être très solide, on commence à avoir quelques égratignures ici. Je me demande limite si, vu l'état de la peinture, c'est pas un modèle qu'on doit garder pour de la collection. Après, de mémoire, je me souviens plus la matière du métal, mais je crois que c'est un métal qui peut se bronzer ou se repeindre assez facilement. Donc si vous êtes bricolo, eh bien vous pourrez, une fois que la peinture sera un peu abîmée et que vous voulez lui refaire une santé, lui faire un petit boost à ce niveau-là. Surtout que de mémoire, les marquages sont gravés. Même si bon bah ça se voit pas, enfin, en tout cas moi j'ai pas les compétences pour vous dire ça. Moi j'aurais plutôt dit que c'était peint, mais j'ai vu que c'était marqué comme quoi c'était gravé. Cela dit, actuellement on s'en fout. Donc vous pourrez peut-être les réutiliser. Dernier petit problème, vous entendez ça? C'est quoi ce jeu? Il y a un truc qui bouge à l'intérieur. A priori, entre le canon interne et externe, peut-être, mais il y a encore un peu de bruit. Ça peut pas être le chargeur, je l'ai retiré. Donc il faudra que je voie ça quand je démonterai la réplique. Du coup, en parlant du chargeur, donc bah, c'est un chargeur CO2. La capsule se visse dans le chargeur par ici. Il reste du gaz, donc je ne l'enlèverai pas. Sécurité toujours, quand vous voulez démonter, vider une capsule de CO2, soyez sûr à 2000% qu'elle est vide. En pressant ça, en tirant à vide, faites ce que vous voulez. Mais surtout, ne touchez jamais à cette vis tant que vous n'êtes pas sûr à 200% que la cartouche est vide. Et encore, même comme ça, prenez un maximum de précautions, lunettes extérieures, mettez-vous à l'abri, voilà. Parce que c'est quand même assez flippant ces systèmes-là. Le chargeur est tout fin, voilà, il est vraiment tout fin. Moi je suis pas fan des chargeurs fins, mais au moins bon, ben, voilà, on peut en mettre plusieurs dans une poche, c'est cool. On peut mettre 17 billes. Le poussoir en plastique descend jusqu'au bout, ce qui fait qu'on peut charger les billes par là, et ça c'est cool. Voilà. Donc 17 billes, franchement c'est un peu léger, mais c'est conforme, et en général ça peut suffire. L'autre caractéristique du chargeur que j'aime bien, c'est que le talon est plat, donc une fois inséré dans la réplique, c'est plutôt sympa. Par contre, le design de dessous, là, avec ces deux vis, là, cette grosse vis là, il aurait pu avoir un petit cache ou un truc. Même 1 mm d'épaisseur, ça aurait pas été gênant, parce que là, c'est pas très très joli. Mais c'est pas grave. Au moins, voilà, quand c'est inséré dans la réplique, il n'y a pas de jeu, ça bouge pas d'un iota. Et surtout, bah, c'est parfaitement ajusté. C'est plutôt joli, ça fait pas une grosse boursouflure comme sur certains chargeurs de chez la concurrence Cagiworks, pour ne pas les nommer si je me souviens bien. Voilà pour l'externe. On va passer maintenant au démontage. Pour le démontage, eh bien, c'est classique, on enlève le chargeur. On doit positionner là l'arrêtoir de culasse sur le premier cran, maintenir fermement dans l'axe. Ici, on pousse sur ce petit bouton, ça va faire lever. Hop. Faites bien dans l'action, ça marche pas. Le ball stop qu'on va retirer. Et à partir de là, ça coulisse tout seul. Voilà, on ne peut plus classique. Donc, notre belle petite culasse. Eh bien, ce qu'on peut remarquer de prime abord, c'est qu'on n'a pas une putain de trace de graisse. C'est sec comme pas possible. Donc surtout, avant de vous en servir, mettez de la graisse. C'est pour ça que moi, j'ai pas encore fait beaucoup d'utilisation. Je l'avais vu, donc j'ai juste tiré vite fait pour voir s'il fonctionnait, et c'est tout. Je vais démonter sommairement ce que je peux démonter. Donc voilà, on a ici hop, un premier ressort avec un espèce de réceptacle. Le tout est complètement sec, hélas, voilà, pour ne pas insister. Ici on a le deuxième ressort avec donc ces canons. Là on peut voir le système Bax. Alors je vais essayer de vous le montrer pour une fois que je n'ai pas une super lumière. Donc voilà,
le système Bax est ici. Alors ce qui est cool, c'est que eh bien, le hop-up est du coup ultra accessible. Là on a la petite roulette, là, il suffit de la faire glisser avec l'ongle, et on règle le hop-up, aussi simplement que ça. Et il y a une petite vis derrière, c'est pareil pour vous montrer, ça va être mariole. Donc autant pour moi, il n'y a rien, il n'y a pas besoin de verrouiller cette vis. Je me suis fourvoyé, voilà. Donc aucune visserie quelconque dans ce système Bax, ce qui explique pourquoi j'ai pas reçu donc, la petite clé Allen. Bah, très bien, comme ça au moins, pas besoin. Ensuite, j'ai pas encore réussi à démonter ce machin là, le canon interne et externe, tant pis. Ça me permet quand même de vous montrer le nozzle, qui est donc tout sec, mais qui a un retour du feu de Dieu. Donc voilà, un nozzle normalement renforcé pour supporter le CO2. Et petit truc bizarre sur ce nozzle, moi c'est ça là, le petit machin qui sort, il y a un petit téton, et en fait, il est là le jeu. Voilà, il y a un petit truc qui sort, un peu comme le N-Pass sur les GBBR. Je me demande s'il n'y a pas un machin qui a pété à l'intérieur, je verrai sur les tests de tir. Pour le moment, j'ai pas trouvé de différence, mais c'est vrai que c'est un petit peu curieux. Voilà, je sais pas trop à quoi c'est dû. Faudra que je creuse le sujet, je vous en parlerai peut-être en description ou lors de la conclusion, une fois que j'aurai fait les tests de tir. Mais voilà, c'est tout ce que je peux vous dire sur l'interne, ça a l'air plutôt costaud. Ça juste, voilà, ça manque de graisse, c'est bien placé, il n'y a pas trop de jeu hormis cette petite pièce. Donc pour moi, pas de warning à ce niveau-là. Alors, maintenant passons au lower. Qu'est-ce que le lower va nous apprendre de plus? Eh bien, pas grand-chose au final, si ce n'est que, encore une fois, il n'y a pas une seule trace de graisse. Hélas. Et ensuite, comme vous pouvez voir, la plupart de la mécanique est donc cachée à l'intérieur, ce qui est pas mal, ça va éviter les petits accros inutiles. Alors on a quelques pièces voilà, qui sortent là, donc on voit pas grand chose. Les pièces ont l'air de plutôt bonne qualité, a priori. Donc, je n'ai pas relevé de pièces fragiles, en tout cas plus fragiles qu'une autre. Tout a l'air bien conçu. À l'intérieur c'est pareil. Voilà. Donc là on a l'éjecteur de chargeur. On a, comme vous pouvez le voir, les trous pour faire passer la cartouche de CO2, qui nécessitera peut-être une retouche des plaquettes ou pas. Mais vraiment, voilà, franchement, rien à dire de particulier à cet endroit-là. C'est plutôt rapide, du coup, tant mieux. On peut aussi noter, j'y pense, le grip ici sur le chien, ce qui est toujours appréciable pour pouvoir l'armer, surtout quand il s'agit d'un modèle en simple action. Allez, on remonte le tout, place à la suite. Comme vous pouvez le constater, le trigger reset est assez spécial. En effet, il faut vraiment lâcher complètement le doigt pour qu'on entende le petit clic. Et si on ne fait pas ça, il y a quelque chose qui ne s'arme pas dans la réplique et c'est impossible de procéder au tir. Bon, comme la course de détente est très faible, c'est assez minime comme problème, d'autant plus que pendant que j'ai fait des tests de tir, en réalité, on ne le sent pas vraiment, donc on peut lâcher le doigt et on ne retrouve pas ce problème. Heureusement.
Du coup, pour le moment, le constat est plutôt bon. La réplique est vraiment belle, l'interne a l'air costaud, le kick est franc et plutôt violent, donc ça c'est agréable. Il y a juste de très légers problèmes de finition, et éventuellement les plaquettes qui font un petit peu toc, mais j'ai hâte de passer au test de tir pour voir ce que ce pistolet a dans le ventre.